Ke nnete mopresidente o nyehlisitse e meng ya melawana ya COVID-19 empa holo ha o bolele hore kokwanahloko ya corona e fedile. Hopola hore ha o so fumane pheko ka ho dula o hlatswa matsoho a hao kgafetsa ka sesepa le metsi a phallang bakeng sa metsotswana e 20 kapa o hatlele ka sebolaya dikokwanahloko. Bophelo ke ba hao, ipaballe mmoho le bao potapotileng. Lesedi FM ke molelwa. Semohe mamedi metsotso ke supileng le sekoto re preletse ho raena ya bohlano re kubeletsa la bohlano bekeng mme ke tshilo hlekare re totla re swenka ka Sesotho jwale ka re ntse re tswela pele ho keteka kgwedi ena ya botjhaba re di batshwere dibini tsa rona tse binang ka leleme la rona la Sesotho ka nnete leleme la Sejapere boy tantang e tla gangwa ke legwele ai qale show ai qale concert ha e qala ya no ai qale batho ba patetse di data tsa bona ba shebile a di je fatshe kopana le rona dikgokahanyong tsohle tsa rona tsa setjhaba Facebook, Twitter, Instagram, YouTube o ka ya mono helicopter la rona ho Lesedi FM picture stream le teng o ka e bona live performance nana re tlokala ka MC Fire achu Lesedi FM lerato la hao moratuwa wa hao.
ngwananyana o se wa tsena ka mawata ke haka mo sete ke go hola sa a sa o batla o ba o tsena ka mathata ngwana I was thinking, uri mashita a jealousy Abantweta, uri wena udenjanga sisoviyasi Nani wena galasana Over every time, baby girl, kakabana Ki khateti, ki udula ki wakana Ki utwile, ofirekani ngwananyana Ki dula ki atame unsi ya kalape Mobita mamote kwana dika nare Unchincha bana kami fute itabene Titirate, bao sinotolo sabare Shona we bophelo bao bo le soto re topata o topa setopo roka tene o toshwa ke dikoko go ba ke ya bona ho le wena ha ona so le ba hao go tofela ba bosoto ke khathetse ke udula ke rwaka ngwananyana o te wa tsena ka mawate ke haka bona seta ke go hola sa o bata o ba o tsena ka mathata kama tata ngwananyana kama ngwananyana o se wa tsena kama wata ke haka mona sete ke go hola sa a so bata o ba tsena kama tata kama tata ngwananyana so jwale he saka skuba ka sevela gale bantheya ba re o njisitse phehla gale tlobecha ke sa bono o wa secha with that money ya lo bone lo shake mari make sure hore bonyane wa go safer over soon o tola twa ke undertaker your life is too short over wena wa ifake bakai bo papa tobele ba dula ba o besha ba o rekela jona di pastor ba o seta o sa bone hore ba busy ba o teta o tlo hore batho ba busy ba o tesa o dula o tshentsa dikoloi ka mefuta batho ba ka sibele ba dula ba ipotsa o di ngwanela mekgwa ya e tla futa phelo ba se mamele ke bobo so ke khathetse ke udula ke waka ngwananyana o se wa tsena ka mawata ke haka bona seta ke go hola a sa o bata o ba o tsena ka mathata ngwananyana o se wa tsena ka mawata ke haka bona seta ke go hola a sa o bata o ba o tsena ka mathata ekamathatha ngwana so ngwananyana o se wa tsena ka mawata ke haka bona seta ke re a sa o bata o ba o tsena ka mathata ekamathatha ngwananyana ka ngwananyana o se wa tsena ka mawata ke haka bona seta ke re a sa o bata o ba o tsena ka mathata so ekamathatha ngwananyana ka mathata yeah MC Squad, yeah. Toi qui as assisté, yeah. So, yeah, MC Squad, let's go. Yeah. So, yeah. Toi qui as assisté, yo. 87 is one. Let's go. Saka stubo kisi moshanyana Kifete boteleza saka digaile bikinyana Baikabanya haba mpona kantela bashanyana Bakintele banana kalisala Setala hasimpona Simpiza malume Kise rapitele kati hata mafokoloni Kantela fene saka kariloni Kitume tenchenyana ebe bana ki histori Kifeta sofika pashina nebe towe isiliti Obone kane Hauso ete tole masiko Utundo flopa Eka wapare teke meligo Boga pise dingaka Bautete baka kizijiso Pina boyaka ena Boprepa kari pepeza Umtatele mene mene Hapa palu kari eleza Kali jweza Hauso utuisisi kiko ulweza Saka se papa mtrese Jara kama hezi Tili kanya nilanga mwana Iyo Tili kanya nilanga mwana So Tili kanya nilanga mwana So Tili kanya nilanga mwana
ena ke nako ya ho re tswe ka mahalo se ke fitile ke tlo le kenyetsa letswalo ba feletse ke ba shebile a fedile mano a tumelang bashemane ke le fe bokgabolo ho ba ka nako tsohle maikeng la nkabola ke kotsi ke a itseba ba lenkile ho nthiba le baholwane hona jwale ba schema fire ke dibitso pina ke difuto ka pele le batho ho fita ke thoa bofufuto ke ntho e kgolo makeisheneng ke thatohatsi ho ba ba tseba nna ke batsi wa ka mmino ba tla banna ka dijase ha ke tse fashioneng se ka pina brenda fast ke tlo le taya se ka yona bene jase ho ba makodilo a ka tletse ka bolaso ke tlo pina fufita ke kena ka lekaso ke le kanyane la nkamana ke le kanyane iyo ke le kanyane la nkamana a ke le kanyane ke mpena ke le kanyane la nkamana a ke le kanyane ke mpena ke le kanyane la nkamana ke le kanyane la nkamana ke le kanyane iyo ke le kanyane la nkamana ke le kanyane ke mpena ke le kanyane la nkamana a ke le kanyane a ke le kanyane Joe MC5 Kele kanyane langkang MC Fire Zweli Mphumelele monena o thawa ha ka mona ka Botshabelo provinceng ya Free State di alphabeteng boy o yentse ntho ya hao iyo kele kanyane langkang wana kele kanyane ya uthiyaka wa tseba e monate ha e binwa ke monga yo lefufa go ne ke re se ka ba raensa mali hobane mono teng ya o poqa bo ntwana kele ke go post ka senya dintho tse nne MC Fire oh manana a ke tlo etsa ntho dike banqhaza tsibabi mugel bekana o ntsha go eng dinapile re o qatha maqhanda mancane sengathi lenyama ethenga nguwe dikopane dikhuriri tsa Botshabelo bona tlang. Alright, Mommy, that's a Sadia family. Read copies are Huta Falacon and Zerazola Piro, Mamma Sejola, afternoon drive. I'm a Shama Bedica Marahora Yabushan. Ke nnete mopresidente o nyehlisitse e meng ya melawana ya COVID-19 empa holo ha o bolele holo bona Mameli wa tshebeletso ya lesedi ya FM ke Squeeze Bell ngwana bo Regina Bell khaetse ya Petila Bell kopana le nna maqobolo o molong le sonta se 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 seng o ke ya loe hata di ansa o tloka ka ora le shimele metsimedi mo sia re fitela ka ora ya bravo ya dansa da tere ya kwala ho monate fela sonta re ketlile mmino go monate ebile kana le kgetho ya hao jwala ka mameli wa tshebeletso ya lesedi mo re bapala mpidi ntse hlano Alsimohema midi hazule mesoso yelo palla idula ho emashome a mabedi re foreletse hore ina ya bohlano ke tseba hore boholo ba rona re tsere lebelletse hore re na le dipini tse tshwana le bo Adranto le Intatestan empa he seno ha se fetole letho tla be re sena bona ka jeno le na ka baka la mathata a se tekgenike le hore ba ile ka ba kopana le ona fela he wena tsa bona taba hore o ntso qhanolotse o tlabile go be ka le mao monna ka la di o ja wa ke bolela ho bana re ntse re tsola pele festival e tswela pele go tlisetsa mmino wa Sesotho jole ka ho tseba hore ntse re tsola pele ho senga ka Sesotho ha ke ra ba alala Kopura Jacob J Master wana khalek rata le bo backyard for ke tla re ke tlo shapela tabena ka monana le le sedi FM for family tla re le ya artiste tsa mina Sotho re go tsa batho rona re tshwereng yeah shout out to Black Steel ena ka morago ka mono yena tshwere thapa tsena hi electa la dona vita la che masse e la luna ve la masene asicuri alle zibina e la luna ve la masene asicuri alle zibina e la luna ve la masene asicuri alle zibina Bana kama fifi ka shwala ni na ke tletse na ke geleke na ha di sa dia ha ke tshwele na
Yo, ke masene. Yo mwa pina tse tla diatla. Ona bele ke tlo wotla ka ne ke gasa ka mangwele. Ne ke gasa ka mangwele. Ne ka naka fela. Bele ya batla ije. Still, o thole la madothika. Yo, take notes on steel. Take your hazard out my way. Nigga knock away. Nigga knock Mamedi mashoma mapedi le metso tsheletseng a fela metsotso ka mora hora ya bohlano ke Jacob ya ntseng a re tshwere wena mamedi wa sebeletsa le sedi tlo re tshwarela mathata a tekniki ke yona ile nga re emisa ka maoto video ya ntate Stana le ya Andrea Nto bale utse re baletse Jacob mona ai bona lantsa a tswela pele tlo re tshwarela haholo fela mamedi wa sebeletsa le sedi a re khutla fela kwano re fumana tsa dipapadi tsa o qetela ka mono re a chisa a bona re di tlosa le mollo fela he ska kgathatsa bana le bekeng e tlang ka tlabeng tsa go tswela pele go swenga ka Sesotho sebeletsong yana le CDFM le ka rolo ya ho keteka kgwedi ena botjhaba kgwedi ke ya bohahlaudi kgwedi ena a ya loetsa re ntse re le mmo Lonely boneng Ntela setjhaba ere tong le utlweng Thato hatsi ande ke bua ka lesedi Ntela setjhaba ke bua ka lesedi Thato hatsi ande Lesedi FM ke ngole Spedele, starta, gedele, mengele.